Já, hérna erum við aftur. Áður við komið hérna með alveg splungu nýjan Renault Megane Sport Tourer Plug-in Hybrid. Það er alltaf verða Plug-in Hybrid eða Hybrid eða Ramax í dag. Þessi bíl er borgi meirinu minna en 160 hestöfl. Hann með tvo rafmagnsmótora, annan stærri og hinn minni. Þessi stærri getur ekki bílnum alveg einn og sér, en þessi minni hann hjálpar til við að kveikja á bensínvélinni og virka svona eins og mild hybrid mótor. Þess að þriðji bílinn sem kemur er plug-in hybrid hjá Renault, en fyrst voru það Renault Captur og Clioin sem að komum með e-tech-tækninni og þessi sem þetta kom hefur bæst í hópinn. Glæsilegur bíl, það eru talsverða breytingar á honum ef að vel er að gá. Hann er öðruvísi hérna framan, hann með LED-ljósum allar hringinn. Línan í bílnum hefur svo svona ekkert breyst en hann svona kannski allur fínlegri. Það er búið að setja svolítið meira króm á hann, það er búið að breyta aðeins hérna framan á honum. Við erum hérna með farangursrýmið í þessu nýja Renault. Það 521 lítri og það þetta fellunum í sætin báðum megin. Það 40-60 niðurfelling og það þetta gera það með tökkum hérna sikur megin. Hérna undir pínu geymslurými fyrir svona sitthvað lítið. En batterið er undir aftursætinu þannig að það tekur ákveði pláss hérna náttúrulega úr dýptinni hérna. Nú, það mjög gott að leggja frá sér inn í bílinn. Það alveg slétt hérna við gólfið og svo þetta draga fyrir ef að maður með eitthvað sem maður allir ekki láta sjást aftur í bílnum. Fyrir þá sem er að endurnýja Renault Megane, það kemur kannski óvart að þegar þeir ætla að taka eldsneyti, bensínið, þá þýður ekki að stoppa hérna megin eins og áður. Þegar hér er komin í rafmagnstengið. Þessi bíl, hann með 9,8 km rafhlöðu, hann að fara rúmlega 50 km á hleðslunni. Og það þýðir að það er hægt að keyra mest allan daginn í borginni á bílnum á rafmagninu einu saman. Því að það er talað það að meðal borgarbúi í Reykjavík, Íslendingur, hann keyri svona cirka 40 km á dag. Hér er alveg ágætt að sitja, bara fer mjög vel mig, 1,90 á hæð. Ég ætla ekki að vera að segja hvað ég þungur, en það fer mjög þokkalega mig hérna. Sætið reyndar ekki í öftustu stöðu. En það er alveg nóg pláss hérna fyrir fæturnar. Sætið bara þokkalega djúft hérna. Það hallar alveg nægilega mikið til þess að fara í vel mann. Það færi rúglega ágætlega þrjá fullorðna hérna aftur á styttri ferðum. En ég myndi nú segja að það væri kannski ekki til frambúðar að sita, framdráttar að sita í þessum bíl með þrý fullorðnir á leiðinni til Akureyrar eða eitthvað svoleiðis. Mjög gott pláss, hér eru tvö USB-tengi fyrir krakkan og iPadana. Ágætis geymsluploss hérna í miðurstofnum hljómandi. Það verður að segja því svo er að það fer ákvæmlega vel mig hérna í framsætinu. Það nóg ploss hérna verið fæturnar sem að komast úr tísku í mörgum bílum í dag. Að það sé stokkar sem eru kánið hérna frekar háir og kannski svolítið pirrandi fyrir fæturnar en hér nóg ploss. Sætin eru mjög þægileg. Ég með það stóran rass að hann fyllir alveg út í hérna. Ef ég sett fæturnar svona alveg til hliðar þá finn ég að þrýsti svolítið á lærið hérna. Hann heldur bara mjög vel við. En ég veit ekki ef að ég var að keyra eitthvað mjög langt á þessu bíla þá geti ég kannski orðið pínu þreyttur af því að sætið kannski ekki alveg nógu breyttur í mig. En í svona bara borgarnotkun eða almenni notkun þá er þetta ekki neitt mál. Þetta er bara mjög flott og góð sæti. Hérna er síðan aðgangur að stjórnkerfi bílsins hérna í gegnum stýrið. Það er að stilla hérna alla mögulega hluti. Þú getur fengið upplýsingar framgang akstursins hérna alveg svo þú vilt. Það aksturs 12 sem sýnir það. Það líka að stilla útvarpi hérna. Og hér aftan á er að stilla á milli rása, hækka og lækka. Hérna megin er síðan cruise control og hraðastillirinn. Hérna undir er takkinn til að setja hlutann á stýrið. Akkur er hann svona langt í burtu, hérna einhverstaðar langt undir hvalbak nánast. Ég hefði vilja sjá hann hérna einhverstaðar eins og parkassistasið og aðgerinnastýringin og hérna rafmagnsstýringin. Og hitt í sætum og það allt sem. Það sem er alveg frábært í þessum bíl er að þessi skjár hérna, ef við skoðum aðeins hérna eins og navigationi, þetta er alveg kýrskýrt og hann er snöggur. Það er head-up display í þessum bíl, það er þetta slökku á því, náttúrulega hafa þetta niður. Persónlega finnst mér það ekki þægilegt, ég vil helst ekki hafa það. Stýrið er ákaflega þægilegt, halda hérna utan á mitt að þetta eru flottu efni. Eins og er þetta náttúrulega bara hefðbundin hérna stationbíl, þannig að
og það eru 14,5 cm undir bílinn, þannig að hann maður sest aðeins ofan í hann og fyrir mann sem að verða 60 og þá finnum maður alveg fyrir því ef maður fer ekki nógu oft í ræktina þá stirnar maður náttúrulega upp og maður finnur að það kannski aðeins erfiðara að setast inn í svona bíl og sest ofan í hann heldur en að setast beint inn í hann því að náttúrulega við erum orðin svo vönnum svo jepplingum en þessi bíl ákaflega góður kostur fyrir fjölskyldufólk því að hann rúmgóður, hann með góðu farangursrými og það mjög gott að ganga hann hérna aftur í. Nú það sem maður kannski tekur fyrst eftir þegar maður byrjar að akunum, það hann ríkalega lipur. Fjarlega hljóðlátur vegna þess að þegar maður tekur hann að stað úr kyrstöðu þá hann bara á rafmagninu einu saman og svo hann þannig gerður að hann kemur bensínmótorinn inn þegar maður þarf meira á meiri orku að halda. Við tókum eftir því vorum að keyra ég og Gulli hérna á hann að stýrið er ákaflega létt. En það er samt ekkert oflétt, það er ekki þannig að það trufli mann eitthvað í akstrinum. Það er síðan svona akreina aðstoð og maður finnur alveg fyrir því að það tekur smá í stýri þegar maður með kveikt á akreina aðstoðinni. Mörgum finnst það kannski ekkert rosalega þægilegt, en maður venst því og það náttúrulega öryggisatri til þess að hjálpa manni að vera réttu megin á veginum. Fjöðrunin á honum ekki of stíf og hún ekki of mjúk. Hún bara akkurat eins og hún á að vera. Hann svarar ákaflega vel í stýrinu. Hann leggst ekki í beygjurnar þessi bíl og það þræl þægilegt að keyra hennar bíl hérna í borginni. Svo eyðir hann ekki nema cirka 1,3 lítrum á 100 ef við keyrum hann í svona blönduðum akstri. Það hægt að setja hann bara í ef-afstillinguna og þá hann bara að keyra á rafmagninu. Til dæmis ef hann að fara einhverja 50 km á hleðslunni þá mætti kannski segja að við værum að nýta kannski 40 km af því ef við keyrðum hann bara á rafmagninu einu saman með við góð skilyrði og við værum að nota eins og miðstöðuna á ljós og svona að þá dugar það jafnvel alveg yfir daginn fyrir flesta sem að keyra í borginni. 40 km er svona meðalakstur á dag í borginni. Þannig að þetta er alveg þrælgóðu kostur og auðvitað ættu að keyra hann sem mest á rafmagninu til þess að vera á alveg tandur hérni orku og svo höfum við upp á bensíni að hlaupa þegar og ef við klárum rafmagn.